Awle, tuzan a zan tawpna hun hong kipansak kik ahi biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I hunte nuam tektek ahi hangin ah, nuam tektek mah ta se leh kikhen ding ni hong nai semsem ta. Zingkhua hong val leh vangkhua lam ciah sul hei in, a ban i zom lai dia, lungzuan za tam sialin. A ban zom lai le nungakte, khang tangvalte tha ngah lo kha in cin, a ban zom nawn dah mai ni maw? Awle, tangsin lai panin ah i ci dia. Ai, ci kei ni aw. Tuni tak pen zawl thu ci kei ni in ah, Pasian thu mah a ban zom leleu ding hi hang. E hun zat a tawpna pen pen dinga, i thulu dinga kong telkhiat pen bang hiam cih leh, kikhelna man, a man kikhelna, khanlawhna a man, tua thu tuzan in ah gen ding hang a, projector zang lo dingin hih bangin ah sermon ngeina in ah hong gen ding hi ing. Tua ciangin ah ken thu ka gen ciangin ah theihsa mah bangin a lawp vavana cih khawng le hauh pah nang thu khawng hong hi khol lo ding hi. Jesu in leiba hong lohsak nang thute khawng hi lo ding a, thutak a khauh mahmah pen kei paipih ngeina ahih manin ah mipite lam panin ah hong telsiam un ci-in ah hong gen masa nuam ing. Tua ciangin ah maithak tampi tak kong muh manin zong lungdam thu kong ko hi. I thulu ding pen kikhelna man hi ding hi. Na lungsim sungah thungetna na nei inla, nang a dingah a manpha mahmah thu a suah theihna dingin hehpih takin ah nang mahmah na lungsim sungah ki-apna na nei in. Mate a lian 3 a neu 1 le 2na ah, Mate a lian 3 a neu 1 le 2na ah hong awng zo nawn lo ding ka hih manin ah hih bangin hong gen hiathiat ding hi ing. Vantung ki-ukna hong nai ta ahih manin na mawhna uh kisik kik un a ci hi. Simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kisikna, kikhelna a man, mi kikhel om uh hi. Tua a kikhelte a man maw man lo, tuni in ah tua en ding hang a. Rom a lian 7 a neu 17na ah, tua ahih manin tua bangin a gamta taktak pen kei hi loin ka sunga om mawhna hi zaw hi. Telsiam na? Thuk mahmah ei Paulu kammal. Paulu pen maw mawhna pana kiphel ding a man zong haksa sa mahmah hi. Bang gen hiam cih sim kik ning ei. Tua ahih manin tua bangin a gamta taktak pen kei hi loin ka sunga om mawhna hi zaw hi. Khangnote tel ni mete. Ka leitung pumpi sungah hoihna khat beek om lo hi ci-in ka thei hi. Hih pumpi ah hoihna khat beek om lo hi. Ka sunga a hoih gamtat nopna lungsim a om hangin ka hih zo kei hi. I vekpi in tua hi ding hi hang. Hih hoih mah ve aw, sem leng hoih mah vente aw ci hi hang, ahi hangin sem zo lo hi hang. Hih hoih kei ve aw ci-in ah sem lo nuam ahi hangin ah kisem kha teitei hi. Tua lian pen Paul in ah tua banga a gamta pen kei hi loin hih ka sunga om mawhna hi. Hih ka pumpi ah a hoihna khat zong om lo a, na hoih khat beek ka sem zo kei hi. Tua hi leh a mawh vive hi ta hang a, koi banga kisikin, kikhelin, koi bangin ah na hoih sem kik thei ding hiam cih pen tuzan a i thulu ding hi ding a. Ciangin ah a banah eima i hatna tawh kikhel zawh hi lo. A banah na ngaih kei leh tel lo ding nei maw? Eima i hatna tawh kikhel zawh hi lo a, ahi hangin kikhel lopi inla van kitung lo ding hi. Telsiam na? Eima thahatna tawh lah kikhel zo lo, ahi hangin kikhel lopi inla vantung lo ding. Tua a kikhel khinte a dingin gupna kitan thei nawn lo hi. Bang hang? Puk nawn lo ding hi ven. Telsiam na? Ahi hangah a puk zel, a mawh zel, a puk den, a puk den, a puk dente bel Topa hong pai leh, i zu dawn laitak hong pai leh, "Nuhei ka tapa, nang zu dawn maw, kheu khau nak tangval cei hong pai o, van gam a lengto ni ei," hong cih ding um lo hi ing ken. um lo piansia ing tua bel maw. Mi zi tungah i bawh pen ban laitak i ngawl hong kitan leh gupna tan kini khong kici thei zel inah, mi zi tungah i bawh pen ban laitak Jesu hong kumsuk leh, nu ei ka tapa nang mi zi tung bawh pen ban nak tangval ci, pai uh van ka mah. Um lo hing guai, Pasian thu thuk zekin ngaihsun ni. Ahi hangin Calvary ah hong tatna sisan bel bei thei lo hi. Tua bel ciamteh ni aw. Tua Calvary hong tatna sisan a bei thei lo leh upna hanga hehpihna tungtawna gupkhiatna i ngah pen i up kei leh kitan thei lai hi. Tua hi inah a tawp dong kung ciang dong tai dingin ka hanciam hi, Paul in ci. Mangmuhna sungah sih dongin citakin na om un. Tua hileh nuntakna lukhuk hong pia ding hi. Awle, a Lai Siangtho mun thumna lut le lo ni inah, Luka a lian 5 a neu 32na ah, mite in a zahtak mihoihte a kizik nadingun a sam dingin hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a kizik nadingun a sam dingin a hong pai ka hi hi. Pharisee pa inah, Topa, an ka tanga, sawma khat ka pia a, Sabbath ni siangtho takin ka tanga ci a, kiphasak taka thu a ngenpa a mittaw in Topan sang lo hi. Siahdongpa leuleu kunsukin, Topa, kei mi mawh mahmah hi in maw? Pi dawta ah, Topa, kei a mawh mahmah hi in maw? Hih ka sungah zongsatna lian mahmah khat om. Tua pen ken pai zo lo. Topa, kei bel maw, ka tha nem lua, mi mawh mahmah hi veng, a ci ngeungeute a sam dingin Jesu hong pai hi. Praise the Lord. Tua banga a ci ngeungeu, Topa, kei maw, Lai Siangtho zong sim zo lo, thu zong ngen zo lo, mi mawh mahmah hi in maw, a ci ngeungeu mite pampaih, mite in a pampaih mite a kisik nadingun a sam dingin a hong pai ka hi hi. A kikhel nuam ngaungau, a hoih nuam ngaungau, Jesu a lunggulh ngaungau, ahi hang koi cih ding ci-a pai nading mel a thei nawn lo. A lungkia, a mangbang, mite in zong piangthak zo nawn kei inteh cih zah tonga a thanem ngaungaute a sam dingin, tua a lunggulhte a sam dingin Jesu hong pai hizaw hi. Tel ni mete Jesu hong paina a hang tun. Ciang a banah pai leleu ni, tu ciangciang tel i hi aw. Le a ban pai leleu ni inah, Rom a lian 2 a neu 4na ah, bang om lem cih leh Paul i kammal mah. Pasian migi in thu a diah hithiatna pen na kisik kik theihna ding uh a deihna ahih lamtak phawk kha loin a migitna, a lungduaina, a hong thuaknate neu ngaihsut kha na hi uh hiam? Pasian migi in thu diah hithiat hi. Khaini muam aw. Khaini muam aw. Topan hong kiupah na. Kiupah lo. Aina. Zate po. Zingsang dai lian kawma zate bang bel a nop dan. Ken na tel khin lua e. An nek khit cianga zazial tep khong a nop dan. Tep, Topan hong thukpah na, hong thukpah lo. Zu dawn, kitom. Topan hong thukpah na, hong thukpah lo hi. Tua lian pen, migi in thu a diah hithiatna pen, na kisik kik theihna ding uh a deihna ahih lamtak phawk kha loin, a migitna, a lungduaina, hong thuaknate neu ngaihsut kha na hiam? Tua teng khempeuh a khel dingin Jesu hong pai hi. Awle, tua ciangin ah bang hong hiam cih leh, eite in pen Jesu in hong kikhelsak nuam a, papite, nupite in zong i tate gamtat hoih lo, siate in i pawlpi mite gamtat hoih lo leh i zite, i pasalte gamtat hoih lo pen en zong khel sawm hi hang. Mihing lungsim khel sawm dan nam nih sin leuleu ding tun. Nam khatna ah bang hiam cih leh, mihingte lungsim mah bangci khel sawm. Siapi pan a tapa lungsim koici khel sawm. Upa pan, Pa Mung in, Pa Lian in a tapa lungsim koici khel sawm. Mihingte lungsim i khel sawm dan pen hih dan ahi ve. Hong gamta lai o, ciang tum zen hong sat ding kai. Ahi na. Lungsim i khel sawm dan tua dan ahi ve mihingten. Hong zu hong dawn lai inn pan hong hawl kha ding kai. Kei bel ka pa a kam khauh khol lo. Lawm, nong hi ci gamtattat leh innkuan khat hi thei nawn kei ni. Hi zah bel ka pa bel cil mahmah hi ve tua. Cia inah mihing nupite, mangaita. Nupite in koi bang a tate lungsim khel sawm. Akpi hangsan banga hang selsol inah, kei, kei, tua pen ngamta le hong kiu ding kai, taite tong sat ding kai. Nitak a nong ngawlsak ding kai. Tua tawh i tate lungsim khel sawm hi hang. Pawlkhat ten bangbang ci hi ta, vakvak lai o, na khe hong sat tawngsak ding kai ci lai hi. Nupi pawlkhat ten ka zak ngei ahi maw? Tua ciang ko lamah bang hileh tui kitawi inah tui kikot, i thinah tui kot. Hiah gua pai inah a dawn in tua tui khai e, tua pen tui kawhna, tui ciang khawng kici ve. Tua pen ko lam bang hileh hong vakvak lai, khai ni muam lai, gun pawng hong muam lai o, zu hong dawn lai o. Tua tui ciang tum zen hong sat ding kai ci khawng pen i lungsim i khel sawm dan ahi ve. Ahi na le. Tua dan hi zah i khing khiang kha. I lawm ngaihte khawng i lungsim bang ci khel sawm hi ta tangvalte. Nong ngai taktak lo maw? Zu dawn ning. Tua hi leh nang kei hun hong pia zo loin amah hun pia zo maw? Tua hi a leh ka nuntak man bang om nawn, zu dawn ning. Cycle vun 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 vun. Vun. I lungsim i khel sawm dan tua dan hi mihingte. Papite in a tate lungsim a khel zawh nawn mahmah loh ciangin ah hawlkha hi in pan. Tua pen mihingte lungsim kikhel sawm dan ahi ve. Papi pawlkhat kamcian vang loh ten bang, hong tua ci gamta toh hong sat lum ding ka hi. Tua lau dingin ah kikhel ding i sawmna ahi ve tua pen. Khat idea hoih mahmah khat, lawmte khat kanza tep in ah a pa in a muk nuaisak gawp e. Sok mang, nuai mang in ah kikhel vilvel ci ve aw. Ahi hang kei leuleu bel ka hoih lohna pana ka kikhelna bel ka nu le ka pa thungetna hi bilbel leuleu hi. Inah a tuamtuam om ding hi maw? Awle, tua dan ni mihingte kikhelsak sawm dan tua dan ahi ve. Gentehna in sut tawng bang hileh, sut nong tua ci gamta ta leh tua ci ding. Nong tua ci leh tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding cih vive tawh mihingte i lungsim khel sawm hi hang. Ahi hangin Pasian in, Jesu in mihingte lungsim koi bangin khel sawm en leuleu ni maw? Koi bangin Topa in ah mite lungsim khel sawm hiam cih leh, number 1, Johan a lian 8na sungah bang thu piang ei ta? Numei paktatnu om hi. Numei paktatnu om in ah pasal khat tawh a mawh laitak Farisaite in, mipi Jew mite in hong man in ah hong kai uh hi. Hong kai ciangin ah Jesu mai-ah hong paipih in ah Jesu kiang bang gen hiam cih leh, Siapa aw, hih numeinu pen mawh thei zel hi a ci na? Ci lo hi. Mawh leh kilawm hi zong ci lo hi. Bang ci ei ta? A mawh laitak ka mat uh hi. Bang ci ding? Mosi thukham tawh hileh suang tawh denlup ding hi. Tua hi manin ah, Topa, nang koi bangin ah ngaihsun na hiam, Siapa aw, a cih a leh, Jesu in zong, aw, hi mah ve aw mete, Mosi thukham tawh suang tawh denlup ding hi mah ven mete, a ci in ah, ahi hangin ah tua taka numei a mawhnu, a paktat angkawmnu, a tunglam zong a ngam lo, a khut a dipah koih a, a kun khiukheu, a hehpihhuai mahmah numeinu a muh ciangin Jesu in hehpih lua-in a mawhna, sorry, a lungsim hong khel sawm ta. Tua ciangin ah bang idea Jesu in hong zang hiam cih leh a tangthu i theihsa, lei-ah hong kunsuk in ah, mawh nei lo khempeuh in suang tawh deng vo leh a cih ciangin ah, siampi a siangtho mahmah dinga i ngaihsutte na lengin deng ngam lo uh hi. Tua ciangin ah a en masasa taikhia, taikhia, taikhia in ah amau gel bek cian. Jesu in ah numeinu kiang bang gen hiam cih leh, numeinu aw, kuaman thu hong khen lo hiam a cih leh, tua numeinu bang gen hiam cih leh, ka Topa aw, kuaman thu hong khen kei. Tua hi a leh Kuaman thu hong khen lo ahih leh ken zong thu kong khen kei ding hi. Pai inla mawh nawn kei in. Tua lian pen Jesu i idea, mimawhte lungsim a khelna hi ta hi. Aw, kei suang tawh denlup ding kim lai, a si ding kim lai, Jesu in hong maisak ahi ve maw, ci-a khitui luang ngeng a lungsim kitamsan, tua pen Jesu idea hi. Halleluiah. Topan tua idea zang hi. Ka ciah lai-in ah ka khua vuah, ka tupa, ka sanggamnu tapa khat in kunzan a hai sim ahi ve. Ken zong mulian. Tua cianga hong pai dih Tuang ci kei ve, a min pen Tuang, pai dih Tuang. Kunza khai maw nang ci, khai mahmah keng ci. Tua ka gen lian pen ka pan na za lian. Ka pan ka nu gei-ah gen. Tua ka ute, tua i nu le pa pen khualzin a tua ni hong ciah ding hi ta. Ka nu zong, "Ei, nang ta non Tuang, nang kunza khai maw, na pa hong satsak ning, na nu hong satsak ning," cih tawh ka nu in tua pa naupang i lungsim khel sawm ta. Tua naupang pen dah lua, dah cih tak ma dah, lau cih tak ma lau, a lawmte tawh zong kimawl zo nawn lo, naupang to tak kun cipna sa lua. Bang hang? A nute in sat ding, a pate in sat ding, tua lau lua hi ta. Ka pi bel zong ni mahmah keng cih tawh a heh lak zaw hi tua naupang in. Sun thapai kimawl zo lo in ah, kei huahna a tuak ka cih a leh amah na naupang nuak omdan thei ni mete, na bungbu seusau ei dana. Tutphah tungah na om cip, a lawmte kimawl cip, amah kimawl lo. Cianga ken zong ei na poisa lo kei cianga, Tuang pai dih. Hong pai leng pai le ci. Nuak e. Kei i muh masak pen e ci a kunza khai lam. Tua pen hong nuak cia. Hi lo hi Tuang, hong pai ning, pai ning, pai ning. Ken na haksatna thei hong pai sin aw le ya ci. Hiah kawi na aw le. Thuman hong gen aw Tuang. Thuman hong gen a leh ken hong hun thei ka hi. Nang kunza hai mete. Ka nu in ah na pi, na nu le na pa hilh ning a cih laiteng pen kunza khai ing ci ngam vet, ci nuam vet lo hi. Khai keng, pang teltal hi tua naupang pen. Kum 4 kum 5 khawng inteh. Cinga ken Tuang, thuman nong gen inla, nong gen nak leh na nu le na pa kiangah a hilh lo dingin na pi le na pu hilh ding, amau hilh lo ding. Thuman nong gen o leh Tuang, kunza na khai na ci. Tua leh Jesu in deih lo mete ci. Kei pen a puno ka hih tak cianga ka gei-ah hong lum mai ve ka cih a cima hong ngai mahmah. Puno in a deihna ci, deih lo. Na kisikna ka ci. Kisik maw Tuang nang ci. Na hai lai dia ci. Ka khasiat suak lo e, kei zong ka khitui hong luang e tua cianga. Topan deih lo mete ci he. Sangsiaten zong deih lo bai na ci he. Tua le Tuang, tun thu hong ngetsak ding kai maw? Nidang ciang zang nawn vet kei o maw ka ci. Thu ngetsak Topa, ka tupa in kunza na hai khai manin ah maisak in aw. Kisik mahmah ei, kei zong ka khitui hong luang e. Kisik mahmah ih manin ah hehpih takin na maisak inla, mailamah ze-etna a tuah ciangin na kantanpih in aw Topa, ka tupa thupha pia in. Tua tawh mihing lungsim kizozaw hi. Topan telsiamsak ta hen. Tua lian pen Jesu i idea ahi ve guai. Le khat pai le lo ni ei leh. Luka a lian 19, a neu 9-na. Luka a lian 19 sung teng en leng kua tangthu kimu hiam cih leh Zekhe. Zekhe pen amah pen bang dan hiam cih leh, amah i kicin lohna pen sum ne sim pahpah mawk hi. Ne sim kei ning ci mah ta se leh ne sim teitei kha. Tua pen khuasung mite in ah mudah, sum ne simpa, gutapa, hong ne tumpa ci-in ah mi khuasung mi khempeuh i muhdah Zekhe ahi ve. Amah zong kithei hi. Kithei hi amah zong. Tua ciangin ah aman zong hong hanciam in ah tun bel Ne sim nawn peuhmah kei ning, ci hong hanciamte ta pong e amah zong. Ne sim nawn peuhmah kei ning, hanciam ning, nakpi takin hanciam ning ci-in ah kha hong cing leuleu. Siah don hong kul ta. Siah hong dong leuleu, sum hong dong leuleu. Tua sum teng khempeuh pen sabuai tungah a koih ciang, a et ciang, hih tenga in na hoih khat beek zong sem thei lo ahih tak cianga, sum ne sim in, sum ne sim in hong ci leuleu. Aw, ne sim nawn kei ning ci mah hi veng maw? Hih in na hoih sem zo a cina Paul in ci lo hi. Hih takin na hoih bangmah sem zo lo a ci mah banga, Zekhe in zong ne sim nawn kei ning ci mah hi veng maw? Aw, a muh ciang ip lah lua a, tu tung bekbek ci-in ah la in ah a ip sungah guang leuleu. Aw, ne sim nawn kei ning ci hi veng maw? Ne sim kha teitei. Kikhel nuam tak hi ngei maw? Keimah in la kikhel zo lo ci-in Zekhe pen a khasiat hong suak mahmah hi. Mai kha hong tung leuleu. Ne sim nawn vet kei ning. Sum hong dong leuleu. Sabuai ah a muh ciang a koih zihziah leuleu ciangah lunggulh lua. Tua dan mah bangin ah ei sungah zong teep nawn kei ning ci-in ah a muh ciangah ip lah lua, teep kha leuleu. Paul ii kammal, hih in na hoih sep theihna khat zong nei lo hi. Tua bangah na hoih lo a sem pen keimah hi loin ka sunga om mawhna hi, a cih lian pen hong hi ta. Khangnote in ah ka hun mawk beisakin phone en en, phone mekmek nawn kei ning ci, phone mek hun, phone et hun hong cing leuleu in ah ut lo pipi ah en kha leuleu. Zekhe tawh kibang kai ta hi hang. Nupi pawl, ka vengte gensia nawn kei ning, ka numeipihte gensia nawn kei ning ci hanciam pong, a hun hong tung. Siang gen leng a gensia bel hi kei ni hang in ah, ahihna a gen hi ni. Pan leuleu. Soi o tong ci di soi veve. Hih lai-ah hih takin tua pen na hoih sem zo lo hi. Tua dan lian in ah awk hi hang. Tua ciangin ni khat ni pen Zekhe in bang thu phawk hiam cih leh Jericho ah Jesu hong vak ding cih thei. Tua a zak lian ciangin ah Jesu in mimawhte maisak a, phaknatnate in amah gei a zot ciangin ah na damsak pahpah. Mittaw khelbaite zong na damsak in, mimawhte i mawhnate na maisak pahpah hi cih a theih ciangin ah Jesu mu ning ei. Ka khuasung vuah kei hong ngai khat zong om nawn lo. Mi khempeuh in gutapa hong ci gai ta. Kuan ka mawhna hong maisak thei ding hih Jesu bek hi inteh ci-in ah Jesu hong lunggulh ta. Zing ni hong suak ta. Jericho hong nawk takpi Jesu in. Tua ciangin ah Zekhe in zong Jesu mu dinga a va pai a leh amah a nungzui tam luai tak cianga Jesu mel a muh lohna a hang pen a nungzuite in na liah hi. Pawlpi sungah Jesu mel i muh theihna dingin tua naupang mel a ut ta leh na kilumlet mang lel hen aw. Hiah, hih lamah aw, a kah kei nak leh, a kah kei nak leh suak taktakin na vak zizeh lel hen la. Tua lai mun bang om hiam cih leh mangngilh ing ei ka gen lian. Pawlpi ah Jesu mel a dawkna dinga a liah pen a pualamte hi lo a, pawlpi sungate hi. Zekhe tangthu pen i lak ding maw? Tua ciangin ah Zekhe in ah Jesu mu lo ahih tak ciangah, en in ah mu lo ahih tak ciangah ei theihsa tangthu va tai vilvel in ah theikung tungah kahto in, tua ciangin tua panah Jesu hong kum ding pen na en in ah aw, galmuh ta, hua pa hi ve maw, mi phakte a damsak pa, mi mawh mi pampaihte a it pa, hih pa ahi ve maw, kei zong hong it inteh cih lametna tawh ngak gige, en, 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 en a ci a nuaisan hong tun ciangin ah Jesu in ah tua theikungah a tuangpa Zekhe ento in ah, Zekhe aw, hong tuaksuk in, na inn ah an kong ne ding hi, ci lian. Tua lian ciangin a nungzuite le Farisai le Sadusi laigelh siamte in ah Topa, nang mi siangtho, hih sum ne simsim pa in ah an ne ding maw? Tua lian pen mi pampaihte a sam ding a hong pai ka hi, Jesu in ci. Halleluiah. Tuni-in ah na lung a kia hiam, kong i sanggam? Tutan vei khaini muam a ngawl zo nawn lo ding hi ning. Tutan vei zate a ngawl zo nawn lo ding hi ning. Zu dawn, zatui kisun, mi gensia, Lai Siangtho tuni ciang dong sim den zo lo, thu ngen den zo lo. Aw, a bang ci kai tam kei bel ci a, na lungkham mahmah lai santak lian pen Jesu hong lut nop mahmah lai santak lian hi. Halleluiah. Tua hun lian pen na zang lian inla, Jesu sapna in na zang lecin, tua banga Zekhe banga mite in a neu muh a pampaih le a kikhel zo dinga a kingaihsun nawn lote in ah Jesu in nitak an ne nuam citciat hi. Tua pen manpha mahmah hi. Tua ciangin ah Zekhe in ah Jesu hong lut in ah counseling hong nei ta. Tua ciangin ah Zekhe in ah Jesu kitel taka hong muh ciangin ah Jesu tung panin tha hong ngah in ah, aw, tua kipan sum ka ne sim nawn vet kei ding hi. Ka nek sim a leh ka loh kik ding a, a zah tampi in ka loh kik ding hi ci-in ah Zekhe in a lunggulh mahmah sum nek sim nawn lohna hong ngah ta a, tua saltanna panin ah Jesu tawh a kimuh ciangin Zekhe suak ta hi. I biak Pasian minthang ta hen. Tua lian ei ve tu zan ah i gen nop guai. Jesu i idea pen maw, Zekhe, nang sum na sim maw? Suang tawh 10 vei deng vo, cihte zang lo hi. Aw, nang mawh mahmah maw? Hong maisak mai ning ei, i cih ciangin ah i lungtang tua in hong suzan dikdek zaw mai hi. Khai le guai, tu-in ah na lungkia kei un aw, khangnote. Hih tanvei Lai Siangtho sungah zong tuisuah nai lo. Lai Siangtho sim ding hi leng ka ihmut suak ngaungau. Phone en leng la ihmut suak thei mahmah lo. Hih bangpi tawh ken Jesu mu zo ding maw? Lungkia vet kei o. Tu ciang dong Topa in hong makaih ahih manin na mailamah zong tha hong pia suaksuak nuam lai hi. Khatvei lai-in maw, sang naupang a gilo mahmah khat om. Ka sang vuah zong tua khat om hi. Tua naupang khat pen ko sangah a neu zaw hi in ah, mi tawh a kitot kei le zan ihmu thei lo e, bawda ah. Nawngkai lua. Ko kibuanpih zel e. Kibuanpih in a lu khawng beng mang. Heh lua, tua ciang ihmu thei pan. Tua dan sang naupang khat om hi, mun khatah. A gei-a om teng khempeuh nawngkaisak. A gei-a omte tum, kiu, ek, cilphih. Sangsiate thu mang lo. Tua ciangin ni khat ni ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, sang naupang teng khempeuh kitan zihziah, tua lak panin ah tua sang naupang gilo penpen pa samkhia uh hi. Sang naupangte lakah gilo penpen pa hong pai un ci. Hong samkhia un ci-in ah a min hong lawh ciangin ah amah zong lau veve hi. Hong pai in ah hong ding khiukheu hi nawlkhatah. Sangsiate a satsat hangin pha thei lo ei pa pen. Dik thei lo. Sangsia pan idea khat hong thoh ta. Tua hi a leh a gilo penpen pa samkhia. Tua ciang sangah a thumang penpen, a uniform zong a siang den, lai a lot ngah den, thu a mang penpen pa zong sam leuleu uh hi. Tua ciang sangsiapi pa ciang khat hong la in ah, ciang kuai dekdek in ah, tua thumang lo pa kiangah, en o, na thuman loh manin ah hih thumang mahmah pa sat ding hi hang ci, deih taka sat ek. Tua thumang mahmah pa mawhna nei kilkel lo khat in na sa lua, na ei, na ei, sia na lua. Tua pa in bangmah phamawh sa nai lo. Na theihna, nang gilo lua, na lawmte nawngkaisak, hong satsat leng nang a khitna om lo, tua hi manin ah nang hangin hih a dik mahmah pa a sat ding e ci, sat leuleu. Tua naupang pan na sa lua, sia hong sat nawn kei ve. Na theihna, hih naupang in nang hangin na sa mahmah hi. Sat sawm kik ci, tua naupang hih takah pen a lungsim hong kitamzan ta. Sia, sat nawn kei aw, kei hang ahi a leh. Sia, sat nawn kei aw, tu-a kipan thu mang ning ei, ci-in a lungsim pen tuizan dikdek hi. Huihsak a maw, tu-in ah maw, Jesu in maw, tuni ciang dong ama deih bangin i gamtat zawh lohna mun ah bang danin ah hong maisak nuam hiam cih leh, koi bangin ah hong khel nuam hiam cih leh, koi bangin ah hong piangthaksak nuam hiam cih leh, mawhmaina power, lungtang sukzan dikdekna, maisakna tawh aman hong kikhelsak nuam hi. Halleluiah. Tua tuni-in ah ama gei na sut nak leh aman hong maisak lian ding hi. Tua ciangin Topa, nong maisak manin ah a hih nawn lo, a sem nawn lo dingin ah tha hong guan in aw, ci lecin Topa in tha hong guan suak ding a, nang thu ngen ding, ze-etna hong khang ding, nang thu ngen ding, ze-etna hong lut ding, nang thu ngen ding, thu ngen, thu ngen dingin tua na nuntakna pen hong nuam mahmah ta ding hi. Ka kikhel tung lai-in ah ka lawmten hong ngai mahmah uh hi. Gensa i zah khin i om tam? Hih lakah i om om keng in ang gen ning in ah testimony tomcik khat. Kikhel ka hih tak cianga lawmte tep bang tep nawn lo, lawmte dawn bang nawn ka lawmte kithuah thei nawn lo. Nidangin hi leh bel khuasung khawngah misi om leh kilungdam lua. Si gal ding. Khuadang pan nungak mel hoih hong pai ding. Hi. Misi om leh lungdam lua lawmte tawh. A phoih-a om mi nga guk sagih bang om. Lawmte tawh kizui damdam. Misi in ah kong biang mah daksuk. Koi lamah nungak hoih om a? He, va takah om ei. He, va takah. Pai nungak kawi mang kam nam pempam a. Nuamsa lua. Hi kisa lua. Nak zum uh ahi ven. Hi kisa lua. Lauh la nei lo, zawh la nei lo, poisa pawh ka nei lo, poisak pawh ka nei lo, cih dan. Tua lian e ka po uh a. Poisa pawh ka nei lo, poisak pawh ka nei lo, ci a. Man bilbel hi. Zu kham khat dei kha tua cianga en vak lawmte tawh kizui damdam nuam mahmah hang ka lawmte hong na it taktak lo uh hi. Sangah mei ci-in gam sungah, sangin pen gam sung mei tak cianga tua munah phekap in zu dawn a leh mei la lum, a sunga ka zu dawn ah lum ahih tak cianga ken kham khial kha in ah mei gei-ah puk e. Ka lawmten phekap kap cianga lawmten, hei, pai uh ciah ding ci, cia vo. Khua phawng ka tak cianga tho tuk cia, cia vo ka cih leh ka lawmten hong ciahsan takpi gam sungah ka meici uh hong kang hong kuang semsem in ah ka ip sungah bang koih hiam cih leh meisah za cihte koih ka tak cianga tuate a kat nanga khap khat val deuh khawm bekin cian lai e. Kang dekdek ta. Tua lian ciangin ah gam sungah gamui hong ham. Tua lian ciang khang loin kang lo hi ing. Tua munah bang phawk ka hiam cih leh, aw, i lawmte aw ei, hong it taktak het kei uh ei. Na zukham laitak un bel khangnote kua, kua na loh. Hi pa maw, he, khut tum vik khat e. Nai, cia, zong ding tang thei lo, hi te lau maw, lauh la nei lo, zawh la nei lo. Ai hang, hausa ten hong man hen la, hong sat ding hi leh, amah, amah, a mawh, amah, amah, a mawh. Ka tuah khak sitset ai maw, i teng khempeuh. Ka tuah khak dikdek hi mang kai. Zukham lai. Lo, a kuang nawngkaisak na mai-ah kei. Pepeu. Tua pen en, i nu le i pa sang i lawmte khawng na it zaw. Ka lawmpa khat uh, ya, Kawlzang ah tun om in ah. A nuten phong zo lo. Tho o! Tho zo lo. Nai 8 bang sat ta. Tho o! Tho zo lo. Na lawmte hong pai phek tho lian cia. Khangnote aw, na lawmte sang na nu le na pa hong sihpih ngam zaw hi. Amen. Ken na tel khin kai maw? Ken tel lua e, kidawm ciamteh. Mangngilh ngei lo. Ciangin ah bang hiam cih leh, tua dan in ah, tua teng khempeuh ka theih ciang kikhel ta. Ka kikhel ciangin ka lungleng mahmah hi. Tangvalte, i tuah ding ahi aw, tuate pen ka lung hong leng mahmah e, bang hang? Lawmte tawh kithuah nawn lo hi ta. Kei bek hi lian. Misi gal hun hong tung leh nidangah bel lawmte tawh kizui liailiai. Koi lamah nungak hoih om? En, hua takah om eh. Pai, tun bel hi nawn lo. Kei bek hi ta. Kikhel, zuza deih nawn lo. Khamtheih tuamtuam deih nawn kei tak cianga kei bek a pai kheukheu inah, tutna koi takah awng tam maw ci-inah, tutna khatah tu. Lasa, lasa. Hun a man ciangin bang hiam ko lam ngeina pen? Nupi papiten tutpih lai phot a ve misihna ciang nai 9 nai 10 cianginah amaute ciah e, tua a tutpih kal un pen ko tangval nungakte pen vakkhia phot cianga nupi papite a ciah cianga tangvalte a giak dinga lutkik pan e. Ko lam ngeina maw? Tua ciang kei in ken tep le muam, guihtheih khamtheih, zu le sa zang nawn lo kei tak cianga bang thu hong piang ta? Kikhopna hun hong man lian. Lawmte khat khat hang kizawn ta. Pai o, hua munah lei ni. Pai o, tua nu hel ni. Pai o, tua mun hong paipih bak o. Hong kizawn, hong kizawn. Kei hong kizawn nawn lo hi. Ka lung a len dan. Ka lungleng lua e, kei bek a. Ka lunglen cihtak mah leng e aw. Nidang hileh ka lawmte khawng tawh hi ziahziah mah ding hi ven maw. Mi ihmu khinsa khawng phong. Koi, ai bang na le sum meng dih ve. Ai, ihmu baih takte. Eng pai nai lo a. Koi, tuilum suang dih aw. I lawmte tawh tua ci ziahziah pen tun kei bek ka lawmte in hong zawn nawn lo, kei bek lian om. Ka lungleng mahmah hi. Khatvei bang biakinn pan nai 10 khawngah ka ciah toh leh khua sungah mi na kitawng ziahziah, mi na kilai. Khat lamte na tai. Kuate tam maw ci, ka et sima le ka lawmte le ka galte uh na hi. Ka galte uh tai ko, ka lawmte le ka pi guk bangah pa khat om hi tak ciangah tua pen muang ngiat, a mamna ka le bel hangsan lua hi ziang. Tuate tak ciangah tua dang teng na tai mang ciangah ka lawmpa khat lungkim lo kitom kei, inn khawng deng ziahziah, lawmten khawl in, khawl in, khawl in, khawl in a cih leh khawl lo ve. Mungsan in khawl in hong cih masiah khawl lo ding. Hei leh kisam ei ci ta. Ka Lai Siangtho beek tawh, Kidona Lianpi laibu tawh, tua dan a om tuithawl tawh a om kei ve, ka zanpuan ngawngah ok, ok lai. Ciangah tua aw ka zak leh ciah kei zong pai phei inah a awm ah, hei, hei, hei. A bang cihna le ka cih leh, nangmah ai ve maw? Hong kawisuk hi, hong ngaihdan maw ka lawmpan. Hita, amah bel zukham kah ahih tak ciangah kah pai lua hita. I zukham laitak kap leng bel maw guai pai lua, hong kikhem leh khasia tektek. Ka naupan mahmah hang ka phut khak loh tawm ahi aw. Kap tektek. Nang hong ngai mahmah, nang ei gei a om nuam nawn lo. Amah pen zukham kah hi lel hi. Kei bel zukham kah hi lo hing. Ka khitui hong luang hi. Bang hang? Lawmte, kei kikhel ta. No kong muhdah man hi lo. No tawh kithuah le ung kei puk kik ding. Tua kei van Jerusalem lut nuam, zong khangto nuam ahi leitungah zong maw. Khangual nuai om nuam lo. Hih bangin om leng mi tawh kitawng, nungakte bang hiah khantona om lo lua. Va pai mai ning ei, kithuah thei nawn kei ni ei ci. Ka khitui luang ei, ka lawmte ka khen zan, ka lungsim a nat dan. Lawmte tawh a kithuah nawn vet lo ni khensa to. I lungtang na mahmah hi ei. No bel na zudawnpih uh hi, kei nak le khen kul lo hi. Kei bel i zudawnpih a khawng i gukpihte hi tak cianga. Tua teng khempeuh i khen ding ci bel i lungsim na i zia i tong i kitheihsa e. Tua leh nang paisan takpi ding maw? Tua lian cia lawmte a khat in bel, nang maw, na dinmun hi takah, kei bel hi takah om lai ing ei. Na ut leh pai o hong ci ta. Hi lo, en o. Kei hih bangin om leng kikhangto lo ding. Kong paisan takpi kul ding hi, kong ngaih loh man hi kei. Kong ngai le cin na om kei mah ci veve. Tua zah inah ka khitui tampi tak ka lawmte ka ngaih maninah luang hi. Hong i sang maw, tu inah maw, bang hangin tua ci ka hiam cih leh maw, Jesu inah hih inah na hoih khat zong a sem thei lo pen hong maisakna tungtawn inah suzan dikdek hi. I biak Pasian minthang ta hen. Tua ciang ka lawm teng khempeuh nawk khin ta. Kei bek ka om lungleng lua. Ka lawmte inah hong hawh inah koi ah om ahi tam maw ci-in khawngah hong zong. kei kibu. Zan ciangin ah lunggulhna i lei khawngah hong om ta, a tuamtuam duh luai tak ciangah khawng tho in ah tuisa khawng hawp in, tua ka kikhel zawh kal khat sung kim khawng bang pen ka hi teng dan khatah bang ai tam khatin hong zui litlut den kei e. Pai leng pai, khawl leng khawl, hih ci et leng lah mang, ka mit hem in lah mu, tua in hong zui thapai, hong zui thapai. Tua bangah ka kikhel ma deuh zan khat pen tutphasau ah ka lup a leh ka dekah zusa cipong khatin hong pet e. Kei bek a zukham lah tei pian, kham kei ngei a ci nuam pian, hang a kham. Hong pet velval tengah hih ci kai leh hih tengah hong pen mu thei mawk kei ve. Dawi ahi mai tam. Hong sal le lai, hi ci. Kei zong e hei hi tak maw ci deih takah ka ci ka bet a leh bangmah na om lo. Tua kipana ka omdan man nawn lo. Ka nuten ka paten na dong leu cin dawi tawh kithuah hi inteh hih pa hong ci ta uh ei ve. Tua ciangah tua teng khempeuh ka kideih ciangin ah aw, sauvei lam pial khin lo ta ing. Kileh kik ning. Lunggulhna tak tawh crusade zong om lo, camping zong om lo. Keimah le keimah Lai Siangtho tawh, Kidona Lianpi laibute tawh biakinn sungah lutsuk, mi nong nuihsan ziahziah. Topa, kileh kik nuam nawn keng ei. Nong maisakna tel mahmah ka hih manin ci-in ka hih teng khempeuh hong zan dikdek ciangin ah Jesu in a siangtho in hong sang a, kikhel masa lopi-in ka zukam nam, ka zakam nam teng mah tawh Jesu ka zot a leh aman damna hong pia hi. Tua lian pen Jesu i idea, ama i tactic, ama i Kawlpau le a nilan a zat pen tua hi lian ta hi. Khat en lai ni aw, khat en lai ni. Aw, i nai kuang sa tai mei na, khat en lai ni na. Luka a lian 7na sungah bang thu om hiam cih leh Mary a kicinu thu om hi. Hih Mary pen nungak no hi in ah a mel hoih mahmah hi. Mite in ah bang ci hiam cih leh, aw, i khua a Mary aw ei, a mel hoih taktak ei mate, hong nungak leh mu nuam tak hang ei, i khua a minthangsak ding hi ei, hih nungak no nuai mel hoih tak ei ci-in ah mi khempeuh in pakta uh hi. Tua ciangin a khuasung vuah siampi Simon om hi. Tua Simon in pen amah Jerusalem khawngah va zin zel in ah Jesu thu va ngai zel hi. Tua ciangin Jesu thu va ngai zel in hong ciah ciangin Jesu thugente a khuapih mite kiangah gensawn zel hi. Tua pen a khuapih mite in zaknopsa mahmah in ah hong zuan zel uh hi. Hong zuan zel uh. Tua ciangin ah ni khat pen Mary in zong Jesu thu za nuam ta. Jesu tangthu thei nuam ahih tak ciangin zingsang vaihun a tun ma-in siampi Simon kiangah, "Siapa aw, kei zong Jesu thu hong gen ve, za nuam lua ing," ci-a a va pai a leh siampi Simon in kongkhak kalh ziau. A lungsim sungah ze-etna om nang zo nawn lo. Tua nungak naupang, nungak picing zong hi nai lo, a mel hoih mahmah, innocent, a lungsim sungah siatna lungsim sungah a pua nai vet lo khat pen hong buan mawk. A sianthosakna hong laksak ziau mawk. Mary nungak no in telsiam lo lua, lamdang sa lua. Ka muan mahmah ka siapa, ka khua sung vua biakna siampi ka si, ka muan mahmah pa in kei tungah hong hici bawl zen maw, na sa lua. Ciangah siampipa in, "Paikhia ka inn pan," ci lailai. Nungak no tunga a sianthona teng khempeuh a nei nawn lo ahih lam Judahte in thei leh suang tawh denglum ding uh hi. Tua a theih ciangin ah amah zong lau lua, patau lua, "Aw, kei kuan hong it ding, kei kuan hong maisak ding, kei kuan hong sang zo lai ding, ka nute in hong sang zo nawn lo ding, koi lam ka zuan tam maw?" ci-in ah hong taikhia in, khuanawl ah hong tai-in, khua khat ahi siatna tawh a kidim, numei kizuak, mi paktat, kithahna, sum bek lunggulhna, Jesu thu a deih lohna khua, Magdala khua ah hong tai hi. Tua Magdala khua hong tai ciangin ah a sep ding dang om nawn lo, a sum muh nang lah om nawn lo ahih tak ciangin bang hong sem hiam cih leh, tua khua sunga numei tamzawte i sep ahi a pumpi hong zuak ta. Siampipa it hong laksak khin veve. Tuni inah ka it ding om nawn kei ci-in tua naupang siatna zong a ngaihsun ngei vet lo nu pen a pumpi hong zuak ta. I gen mah bangin amah pen mel hoih ahih tak ciangah amah a deih tam, a gi hong zuan tam ahih tak ciangah sum hong tam semsem. Sum a tam hang lungnopna mu tuan lo hi. Hih ka pumpi bangmah hi lo hi, bangmah na hoih siam thei lo cih pen phawk ahih tak ciangah a lung hong leng veve, lungkim lo. Sum hau semsem, sum hau semsem cianginah a nuai-a nasem ding khawng koih zihziah. Tua ciangin hong minthang mahmah. Koi bangin hong minthang hiam cih leh a vak ciangin mite in en aw, uah, en vawh, en vawh. Mary Magdala, Magdala khua-a numei kizuakte kumpinu hong pai e. Mi kihhuainu. Mite neu muh mahmah in, aw, kuan hong it tam kei, kuan hong ngai tam. Hih ka sum bawlna, ka sum zonna a hoih het lo paninah kuan hong kikhelsak zo tam. Kei le kei inah kikhel zo lo ingah. Aw, kuan hong it tam maw ci-in a lung hong leng mahmah hi. Mite inah Mary ci-in zong tuat nawn lo inah Magdala numei kizuakte kumpinu, vakkhia ngam lo, inn sungah om cip, a ngai lah om lo, amah a zuan pasalte lah a ngaih man hi lo, a pumpi a lunggulh man bekah hong zuan, man le paisan ziauziau. Aw, kei kuan hong ngai tam, kei hong it kua om lai tam maw ci-in hong zong kawikawi in a tawpkhakna ah a neu lai-ah a lunggulh mahmah Jesu hong phawk bat ta. Tua hong phawk cianginah, aw, hi mah ve aw, aman mite maisak a, phaknatnate maisak a damsak, kei zong damna hong pia thei ngel ding hi hong ci. Tua lian cianginah bang hong ngaihsun hiam cih leh Jesu zong ni hong ci ta. Hong zon a leh, ua hun lai-a amah a bawlsiapa siampi Simon inah a mawhna na imcip lai maninah nin thei lo hi. Tua ciangin Jesu le a nungzuite in tua Simon i innah pawi bawlin an ne ding hi cih a zak cianginah pai dingin hong kithawi ta. Alabasta, tua paknamtui sathau hong lei-in tua hong pai sawm ta. Kongkhak mai-ah hong ding. Mi innah numei kizuaknu, numei kihhuainu, numei kizuakte kumpinu hong ci dinga, koi-ah pai ding ahi tam khawng ci dingin, ka maizum lua, ka maizum lua, pai kha ngam keng ci, inn sung lut leuleu. Ahi hangah hih bangpi tawh kei kuan hong khel zo ding, hih bangin kei le kei lah kikhel zo lo ka hih maninah, bangbang hileh mi in a ut bangbangin hong ci hen, a utte in hong nuihsan hen. Kha lamah i tha i ngah mahmah ciangin mite hong nuihsan ding zong kikhual zo nawn lo hi. Mite in hong nuihsan mai hen, phamawh kei. Mite in hong ko hen, ci long phi hen, phamawh kei. Pai ning ci a kalsuan laitakah khat phawk leuleu aw. Judahte ngeina ah pasal vive omna lakah numei khat i pai pen mawhna hi a, lut thei lo leuleu. Pai kei leng lah hi thei lo ding, pai leng lah hi thei lo. A ut khempeuh in hong gensia hen. A ut khempeuh in hong nuihsan in, a ut khempeuh in ah hong simmawh hen ci-in hong khensat vilvel in, Jesu lunggulh lua ahih manin a tutmun panin, a innsung panin Jesu letsong ding paknamtui tawh hong paikhia in, a utte in hong ko hen ci-in, maizum zong khual zo nawn loin Jesu omna Simon inn hong zuan ta. Lampi ah mite in nuihsan takpi ei. En vo, numei kihhuainu, paktatnu, kizuakte kumpinu hong pai ei. En vo, en vo, ci-in ah a puan kikhu in maizum takin ah Jesu hong zuan tantan a, siampi Simon inn mai a tun ciangin ah pasal na om timtem. Tuate zong zahtak zo nawn loin Jesu lunggulh lua mahmah ahih tak ciangah maizum zong khual zo nawn lo, Judah thukham zong khual zo nawn lo, inn sungah hong lut in Jesu khe ah hong pok in Jesu ngai mahmah cih theisakna in a sathau pen hong sungkhia in ah Jesu khe hong zut in, Jesu in tua zahtak amah lunggulh, mite nuihsan ding zong phamawhsa lo a hong zuannu, Judah pasalte omna lakah zong amah a zuan ngamnu, tua zahta lunggulhna a muh ciangin tua nu mawhna teng khempeuh na maisak a, a sunga zongsatna, a khel theih loh pumpi lunggulhna, a zongsatna, a utden keina teng khempeuh na leng Topan paihkhiatsakin Jesu singlamteh ciang dong a zui numei hangsan nu hong suakta hi. Kong i sanggam, tua laitakin ah maw, hih numeinu in, mite in hong nuihsan inteh, pai ngam kei mai ning ci leh mawhmaina ngah lo ding hi. Judah thukham in kei hong hencip ding hi cih lum kha leh Jesu in damna pia lo ding hi. Ahi hangin Jesu lunggulh lua mahmah, Jesu deih lua mahmah ahih manin bangmah maizum zong khua lo a, hong lutna in ah Jesu kiangah damna ngah ta hi. Tuni kong i sanggam aw, tuni in ah nang zong ei teng lakah Zekhe le Mary Magdala bangin ah kikhel nuam lua ing, a hang kikhel zo keng. Ka kampau kidawm nuam ing, kidawm zo keng. Tep le muam, ka lungsim, lungsim kawi lua, mi tawh kilem lo, phone-te zangzang, Lai Siangtho sim zo lo, hih teng khempeuh kikhel nuam lua ing. Ahi hang keima tha in bangmah hi thei kei na cih laitakin Jesu in na hih lai zang pai hong khel nuam a, maizum het loin ama kiangah zuanin ki-apin, Topa, a siangtho hi het lo ka mawhna tawh kong kun hi. Nangma kiang kong zuan hi hong ci lecin, ama kiang pai lecin, na kunpih, na paipih, na haksatna, na vangik teng khempeuh hong lakkhiatsak dingin Jesu zanni tuni kikhel lo a, tu mahmah in hong hehpihna ang hong van lai hi. Tuni-in ama kiang a zuan nuam kua teng om i hiam? Jesu, ken hong lunggulh lua ing. Ka zongsatnate hong lakkhiatsak thei nang bek mate. Ken nang hong lunggulh ing, na kiang hong zuan nuam ing, a ci bangzah i om tam? I hun tawpna dingin gentehna tangthu khat hong gen ding ing a, tua kawmin ah Hong Ciah Ing cih la kigingkholhsa in, lamah kai na kinai nei hen la. Hun khat lai-in ah America gamah Michigan State ah nungak khat om hi. Tua nungaknu pen sexy nuam pian hi, a kizem dan khawng. A paten deih lo hi. Bilbah khawng hiah nih le thum bah nuam, mit vomsak lemlam nuam, muk sansak sesa ding cih khawng hong uk, nik sing ten ding cih khawng hong uk pian ta. A paten tai, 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 tai tak cianga a inn sung cimtakin a inn panin ah mun gamlapi takah manlong tawh hong taimang hi. Tua munah tangvalte tawh nuamsa, a pumpi hoihna, a mel hoihnate tangvalte tawh hong zang ziahziah. Tua laitakin ah pasal khat hong kimu in ah kiteng dan lulu in innsung khatah living together in ah hong om uh hi. Tua pasalpa in ah hih pen tangthu taktak laibu a kigelh hi in cin. Tua ciang tua pasalpa in bang gen hiam cih leh, aw, hih nu pen a mel hoih, a pumpi zong khangno mahmah lai ahih manin ah ama pumpi pan sum ngah kha thei ding hi ing ci hong khensat ta. Ciangin ah tua numeinu pen numei kizuakte omna munah paisak zel, tua hong zang ta. Na sa lua tua numeinu in. A tawpkhakna natna hoih lo, natna gilote hong ngah ta. A sisante siangtho nawn lo. Kuaman amah hong zang nuam nawn lo. Tua ciangin ah a pumpite hong thanem ta, a melte hong sia, hong gawng ta. Kuaman deih nawn loin a lawmpa na lengin deih nawn lo, paikhia ci ziahziah. Koi lam zuan nawn ding ken, koi lam pai nawn ding ken, kuaman hong deih nawn lo a, a pianna a nu le a pa inn hong phawk kik ta. Phone hong set in kuaman kai lo hi. Nih vei set in kuaman kai lo, thum veina kuaman kai lo. A tawpkhakna voice message aw tawh lai a ki message aw a kikhakte hong khak ta. Nu aw, pa aw, no hong maizumsak mahmah na tanu uh Hua hun lai-ah hong taisan pen hi ing. Tu-in ah ka sisante siangtho nawn lo. Mawhna tawh kidim, damlohna tawh kidimin ka melte sia mahmah ta hi. Ka paina ding mel thei nawn loin tuni-in ah nangma kiangah nu le pa gei hong ciah nuam ing. Hong ciah nuam ka hih manin ah nong sang lai uh diam thei lo hi ing. Tua ahih manin ah tua ni ciangin ah kong ciah ding a, inn mai-ah manlong tawh kong tuang ding a, hong sang lai na hih uh leh, hong sang lai na hih uh leh, inn mai-ah i haikung tungah dialsan khat na khai un. Dialsan na khai vua leh nong san lam uh ka thei ding a, ka lungdam ding hi. Na khai kei vua leh zong kituak lel ing, hong maisak dingin zong hong lamen nawn keng. Lungdam ing, na tanu uh hi ing, ci-in message khak hi. Tua ciangin ah tua a ciah ding ni hong tung ta. Manlong tungah hong tuang. Ka pate in hong sang lai tam, ka nute in hong sang lai tam, ngaihsun aw. Ka pa ka maizumsak dan aw, ka nu ka maizumsak dan aw. Aw, kei bel hong maisak zo nawn kenteh, ci zel. Pai limlim ni hong ci ta. Manlong tawh hong tuangin ah nai 7 sung manlong a tuan khit ciangin ah a inn hong tung ding hi ta. Minit 15 bekbek kisam lai. Mawtaw hawlpa in zun tha ni in ah, khawlpak ni in ah, minit 15 khit ciangin ah pai kik pah ni ei maw, a ci. Kingaihsun ta. Tu zawh minit 15 khit ciang ka inn uh tung ding hi ta. A lungsim kilai ziahziah hi a. Ka nute in bel maisak dingin kilawm nawn keng, maisak kenteh. Paisuak dingin ah meileng lampi ah meileng kigawi lumsak mai ning, ka lamet bei ta. Pai in ah, pai kik ta vo le, a ci-in ah, bangbang hileh ka inn mai bel nawk ning in ah, dialsan lah om het kei in cin, paisuak ning ei. Manlong hong pai. Hong pai in ah, a inn kigal muh ta zong gal et ngam lo. Kuncip inn kim a tun ciangin ah, maizum pipi in a inn lam uh maw, manlong tung panin ah hih ci bangah a et a leh, a inn mai vua haikung tungah dialsan khat bek zong ahi lo. Haikung dimin ah puansan dialsan bekbek a nute in na khai zihziah. Tua a theih ciang a lungtang kitamzan ta. Mawtaw hawlpa aw, khaw lo, khaw lo. Ka ciah nang mun hi ei. Ken ciahna ding inn nei kik ta, ka nute in hong sang lai. Lungdam lua ing ei, khaw lo mawtaw hawlpa, ci-in hong taisuk in. Gate kongkhak a hon a leh, a nu le a pa bek zong hi lo, a ni a gang, a pi a pu a sanggam teng khempeuh na dim zihziah, na om zihziah. Tua teng a muh ciang a lungtang kitamzan ta, a pa gei-ah, "Pa aw, hong maisak in aw," ci-a thum dingah a va pai a leh, a pa in, "Boih aw, kisam kei. Hih inn pan na paikhiat ni a kipan nong ciah kik ding lamen in, inn kongkhak kikhak ngei lo banah lungsim kongkhak zong khak ngei lo hi ung. Hong ciah ding mah hi teh, pai in, tu-in ah inn sungah nang min tawh pawi khat bawl ni," ci-in. Tua ni-in lungdamna tua inn sungah hong tung hi. Tua nungaknu lungdam mahmah in ah a pate thu mang tawntung a, a kisikna tungtawn in Topa in maisak a, tua kisikna man ahih manin Topa in a zongsatna teng khempeuh zawhsak hi. Kong itsak gam, tuni-in ah Jesu hong itna pan lam bangtan vei pial ta na hiam? Game mekna tawh, Jesu thudon lohna, Lai Siangtho simnop lohna, teep le muam tawh, lungsim hoih lohna, mi hazatna tawh, bangzah ta in Jesu kei pan gamla pai ta na hiam? Tuni-in ah hong kilehkik nop nak a leh Topa'n nang a dingin dialsan hong khaisak lai ding hi. Halleluiah. Nong kileh nop nak a leh bangzah ta a gamla ahi zongin, nong kilehkik nop nak a leh Jesu in tui hong sang ding a, damna, lungsim khempeuh tawldamna, vanzanna thupha Topa'n hong pia ding a, van gik pua gim mi teng khempeuh aw, ka kiangah hong pai un. Lungnop tawldamna kong pia ding hi, a cipa in tuni-in, ka ta aw, hong ciah kik in. Sauvei mang lua ta hi teh. Leitung siatnate hangin nangmah zong a sikcip ding hi ta hi teh. Tua ahih manin tu-in ah hun om lai hi. Dialsan khai lai hi ing ci-in ah Jesu in hong samsam hi. Naupang khat ka hih hangin mun khat le nih ah thu gen ing a, kha i ompihna biakinn thei hi ing. Tuzah in ah khangnote bang ngaihsunna, ka kilehkik tam na ngaihsunna, tua pen Jesu i sapna hi. Hanciam ning cih khat lungsimah hong gingna, tua pen maw kha in hong sapsapna aw ahi aw. Na nolh peuhmah leh cik ciang hun hoih i nei kik tam. Hun hoih i neih lai-in ah mawk beisak lo ding hi hang. I la pen sa ni in ah, lamakai tiang pai henla, Pasian kiang pan gamlapi tak pial khin ta ing. Amah thudon loin, hang tuni a Topa hong ciah kik nuam ing. Ka kha meima, ka lung meima, leitung cimtak ing, nangma kiangah hong ciah ing. A ci teng khempeuh tuzan in i lasak laitakin a mai lamah pai ding hang a, thungen nuamte thungen ding, lasa nuamte hih takah ding dingin lasa dingin ah, pai kei ning ci-a i khensatna zong i pai ding a kisapna hi. Halleluiah. Ki-ap kei ning na cihna zong ki-ap ding na kisapna hi. Amen. Tua in ah tua la i sak laitakin ah thungen nuamte hih lamah thungen ding, a ki-ap nuam limlim, lasa nuamte lamah pai ding, lasa ngeingai ding hang a, tua ciangin lungsim takpi tawh hih lasa ni. Jesu in hun hoih hong pia lai a, hih tak suzan nuam hi.